Nyagblɔla David vi, ame si nye fia le Yerusalem la ƒe nyawoe nye esi gbɔna. Nyagblɔla be, Nu dzodzrowo ƒe nu dzodzrowo, nu dzodzrowo ƒe nu dzodzrowo, nu sia nu nye nu dzodzro. Viɖe ka koŋ amegbetɔ kpɔna tsoa eƒe dagbadagba me le ɣea te? Dzidzime ɖeka nu va yina, bubu kplɔe ɖo. Anyigba ya li tegbee. Ɣe dzena, ɣe ɖoa to, eye wòɖea abla yia afi si wòdze tso. Ya ƒona yia anyigbe me, trɔna va yia dzigbe me, eye wòtrɔna godoo va afi si wòƒo wòƒo le. Tɔwo ya gatea gɔme sina yina ɖe atsiaƒu me, ke atsiaƒu ya meyɔna gbeɖe o. Afi si tɔwo si tso la, afi ma ko wogayina ɖaa. Ɖeɖi te nu sia nu. Gbɔgbɔ kple gbetɔ, enukpɔkpɔ meɖia ƒo na ŋku o, nusese menyɔ to o. Nu si nɔ anyi va yi la, eya kee gagbɔna. Nu si dzɔ va yi la, eya kee gagbɔna teteete. Ale nu yeye aɖeke mele ɣea te o. Nane li si ŋu woagblɔ le be, Mixɔ la, nu yeyee nye esia mahã? Eli xoxo tso blema ke hafi nyɔnue va dzɔ. Egbetɔwo ŋlɔ blematɔwo be nenema ke ame siwo gbɔna gbɔgbɔ ge hã la, woaŋlɔ wo hã be. Nyagblɔla ƒe agbalẽ ta gbãtɔ tso ŋkugbã va se ɖe wuiɖekɛlia dzi. Amen.